Hiriv an deiz e vez brezhoneg etrezomp. Jean-Luc, ma gwaz, n'en doa ket klevet brezhoneg anezhañ pa oa bihan. Met daou vloaz zo en deus en em lakaet ha graet en deus e oar tchenita bravach gantañ bremañ. Tchen mennet eo da zeskiñ ma tal àrnañ a-hed ma komzin brezhoneg doc'htañ. Hag e ran gant plijadur. Anna, ma merc'h yaouankañ, eus a plaen din e brezhoneg. Netra drol, emañ en entent-diyezhek. Lydia, hi, n'he deus ket bet nemet un nebeud euriadoù er skolaj. Ur pern e tcheutchen spleitañ evel-just. Setu ne vez ket hini aes anezhi. Alies ma respont e galleg pe yañ e brezhoneg dezhi. Me 'm eus dibabet heuliañ ur staj hir. Klevet em boa brezhoneg pe oan bihan, met a-wech komz ha kompren ne oan ket. Goude tri miziad e oan gouest da zeskiñ. Tri miziad ur war hag em boa daret d'ober duel. Kompren a ren, mat a-walc'h, gellet a ren selaou ar radio, en em dennañ a ren a-fet komz. Hag eüruzamant aveit-eñ en em gavañ atav gant digamaradez staj hag en em sikourañ ma n'eil egile. Kement-se zo un aezamant d'an hini a faotañ deskiñ. Lenn, pas kement-se. Re a boan 'm bez gant ar romant brezhonek. E veretaen bout ur geriadur dindan ma dorn. Pa, deuet ganin ober hep chet. Tra berr lennañ ur seurt. Pennad-eur àr ar c'hazetennoù pe àr ar rouedad. Skriv, me gare a-walc'h sevel baronegev. Birviken ne vez skrivagnourez, me vañse ker. N'eo ket un dra-se ne glaskan. Hiriv an deiz e vez brezhoneg etrezomp. Jean-Luc, ma gwaz, n'en doa ket klevet brezhoneg anezhañ pa oa bihan. Met daou vloaz zo en deus en em lakaet ha graet en deus e oar tchenita bravach gantañ bremañ. Tchen mennet eo da zeskiñ ma tal àrnañ a-hed ma komzin brezhoneg doc'htañ. Hag e ran gant plijadur. Anna, ma merc'h yaouankañ, eus a plaen din e brezhoneg. Netra drol, emañ en hentenn diyezhek. Lydia, hi, n'he deus ket bet nemet un nebeud euriadoù er skolaj. Ur pern e tcheutchen spleitañ evel-just. Setu ne vez ket hini aes anezhi. Alies ma respont e galleg pe yañ e brezhoneg dezhi. Me 'm eus dibabet heuliañ ur staj hir. Klevet em boa brezhoneg pe oan bihan, met a-wech komz ha kompren ne oan ket. Goude tri miziad e oan gouest da zeskiñ. Tri miziad ur war hag em boa daret d'ober duel. Kompren a ren, mat a-walc'h, gellet a ren selaou ar radio, en em dennañ a ren a-fet komz. Hag eüruzamant aveit-eñ en em gavañ atav gant digamaradez staj hag en em sikourañ ma n'eil egile. Kement-se zo un aezamant d'an hini a faotañ deskiñ. Lenn, pas kement-se. Re a boan 'm bez gant ar romant brezhonek. E veretaen bout ur geriadur dindan ma dorn. Pa, deuet ganin ober hep chet. Tra berr lennañ ur seurt. Pennad-eur àr ar c'hazetennoù pe àr ar rouedad. Skriv, me gare a-walc'h sevel baronegev. Birviken ne vez skrivagnourez, me vañse ker. N'eo ket an dra-se ne glaskan.